Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ Ижкарысь 87-тӥ школаын дышетскон уратэмын вал. Ивортон вуиз: дышетсконниын куштӥсь тӥрлык кельтэмын. Прокуратура эскерон ужъёс нуэ Ижкарысь частной нылпи садын. Отысь визьнодасьёс шӧдытэк кылизы пичи пиналлэсь ышемзэ. Удмуртиын туэ «Культура» йӧскалык ӵектос улсын вить объектъёс ӝутӥсько. Одӥгез Грак ёросысь Каменной гуртын. Йӧскалык лыдӟиськонни литературая бадӟым фестиваль кутскон азьын 400 аръем книгаеныз тодматӥз. Туннэ Ижкарысь 87-тӥ школаын дышетскон уратэмын вал. Ивортон вуиз: дышетсконниын пуштытӥсь тӥрлык кельтэмын. Ивортон ӧз зэма, буйгатӥзы кунпуш ужъёсъя элькун министерствоын. Пиналъёслэн улонзылы но тазалыксылы кышкытлык ӧвӧл, пусйизы министерствоын. Школа юртэз полиция но Росгвардия ожгарчиос чаклазы. Та вакыт та учыръя эскеронъёс мыно на. Нош со дыре прокуратура эскерон ужъёсты мытӥз Ижкарысь Кунгурцев урамын интыяськем частной нылпи садъя. Отысь визьнодасьёс шӧдытэк кылизы пичи пиналлэсь ышемзэ. Арес но ӝыны котыр нылпиез урамысь егит анай синйылтӥз. Анастасия Пушкина азьланьтоз. Шуэрес югдур тани татын, выль Кунгурцев нимо урамын кылдӥз. Егит анай 17-тӥ куартолэзе адӟиз, кызьы пичи пинал огназ ураметӥ ветлэ. Учыр сярысь Ижкарысь егит анай вотэс бамаз ивортӥз. Нылыныз поръякузы со чылкак огназ ветлӥсь покчиез адӟем. Тусызъя, пияшлы арес но ӝыны. Кышномурт сюлмаськыны кутскем. Угось Кунгурцев урамын ужбергатӥсен усьтэм нылпи сад вань. Куке нылпи сюрес вамен выжиз, собере шудон азбаре вуиз но тубиз таӵе гурезь вылэ, кылдӥз юан: кин тодэ, оло, ӵапак та пинал пегӟиз ужбергатӥсьёслэн нылпи садысьтызы но татчы огназ вуиз. Егит анай покчи пияшез ачиз ик нылпи садэ вайиз. Сюлмаськонъёсыз шонер вылӥллям: пинал отысь огназ кошкем. Со нуналэ укмыс нылпиос кык визьнодасьёсын ӵош нимысьтыз кенерам азбаразы шудӥзы. Пияш анай-атаеныз матысь коркан улэ, соин ик ӟазег сьӧры потыса, номырзэ валатэк, тодмо шудон интыосаз шонтэм. Нокин сое адӟымтэ. Всегда у нас по инструкции один взрослый должен стоять около калитки. И в тот день получилось так, что воспитатели собирали с ребятками игрушки, и в это время ребёнок просто выскользнул из незакрытой калитки. То есть он не пролез где-то под забором, он конкретно вышел в открытую калитку. То есть тут прямая вина воспитателей. Директорлэн верамезъя, кыксэ но визьнодасьёсты нылпиосын ужанлэсь палэнтӥзы. Бӧрысь соос асьсэос ужысь мозмытон сярысь куриськон гожтӥзы. Кылдэм учыръя прокуратура эскеронъёсты ортчытыны кутскиз. В ходе этой проверки будет осуществлён выход на место в частный детский сад по улице Кунгурцева. И в ходе проверки будет дана оценка исполнения требований законодательства, которые предъявляются к частным детским садам, в том числе требования безопасности пребывания там несовершеннолетних, как, например, наличие специально огороженной территории для прогулок. Нылпи садысь пегӟем пияшен али ваньмыз умой, анай-атайёсыз сое озьы ик та нылпи садэ нулло. Соин ӵош садике ветло эшшо укмыс покчиос. Куиньзэ нош та учыр бере анай-атайёсыз садысь басьтоно кариськизы. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Тылпу кысэмын Нечкино йӧскалык нюлэс паркын. Сое ӵукна 8 час котырын вормизы. Тодады вайтом, пожарез спасательёс, нюлэс возёсысь тылпу кысӥсьёс, гурт эштосъёсысь ӧнерчиос куинь нунал ӵоже, 17-тӥ куартолэзьысен кысыны тыршизы. Тылпу кузёяськиз Нечкино парклэн ог 100 гектар вылаз. Инкуазь утён прокуратуралэн нырысь эскеронъёсызъя, пожар потэмын адямиослэн чакласькытэк тылын выременызы. 800 сюрс манет котыр штраф тырозы ковидлы эскеронъёс ортчымтэ шаерын улӥсьёс. Вераськон мынэ кунгож сьӧрысь вуэм улосчиосмы сярысь. Гудырикошконысен 23 сюрслэсь ятыр улосчиосмы кунгож сьӧры вуылӥзы. Соос пӧлысь 218-эзлэн ковид шараяськиз. Но Роспотребнадзорлэн ивортэмезъя, 560 улӥсьёс коронавирусъя тестлы йылпумъянъёссэс ӧз шараялэ. Соосъя административной уж ӝутэмын. Та вакыт 300 котыр протоколъёс судэ келямын. 90-эз эскеремын, штрафъёслэн огъя быдӟалазы 782 сюрс манет луэ. Нош Глазкарын йылпумъяськизы кыкетӥ нылпи поликлиникая выльдон ужъёс. Юртын воштэмын выжъёс, ӧсъёс, ву но омырез чылкытатӥсь сӧзнэтъёс. Нимысьтыз пырон лэсьтэмын йӧл кухняе. Озьы ик воштӥськонъёс регистратураын но, со паськытгес луиз, табере висисьтэм но черлам нылпиос уз ни пумиське. Нылпи поликлиникаын кема аръёс ӵоже выльдон ужъёсты возьмазы. Эмъяськонниез мукет интые но воштыны чектӥзы вал, но соглаш ӧз луэ анай-атайёс но, эмчиос но. Табере нылпи поликлиникаын педиатръёслы но сюбег ӧнерчиослы 69 туала бӧлетъёс кылдэмын. Ватсалом на, таӵе воштӥськонлы луонлыкъёс кылдӥзы Удмуртиен но «Росатом» кун корпорациен огкыллы луыса. Ужъёс 40 миллион манетлы быдэстэмын. Ареслэсь но пичи пациентъёслы но эмъюрттэт сётон вылысь уже куто санитар авиациез. Туэ ар кутсконысен Ижысь эмъюртъёсы вертолётэн 79 адямиосты вуттӥзы ини. Соос пӧлысь витезлы арес но ӧй на вал. Нош черлам муртэ шоркарысь эмъюртэ вайыны уг луы ке, эмчиос асьсэос вуо ёросъёсы. Соосты но висись доры санитар вертолёт вуттэ. Туэ вить сыӵе учыръёс пусъемын ни. Ӵемгес юрттэт кулэ луэ сюлэм, лулсэр висёнъёсын черламъёслы, озьы ик секыт вӧсь луэмъёслы но нуны возьмась нылкышноослы. Тодады вайтом, санитар авиация шаерамы 2019-тӥ арысен ужа. Нылпиосын семьяослы, нуны возьмась нылкышноослы но 7 аресозь нылпиосын анай-атайёслы мерлыко юрттэт висъян Кун Думаын юнматэмын. Озьы 1-тӥ куартолэзьысен 7 аресозь пиналлэн анаез яке атаез табере больничноя тыриськись коньдон уждунэзлэсь 100 процентсэ басьтоз. Уксёлы шугъяськись нуны возьмась нылкышноослы но толэзьлы быдэ юрттэт чакламын. Тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, шаерамы арлы быдэ 14 сюрс котыр нылкышноос учётэ султо. Соос пӧлысь ог 4 сюрсэз коньдонэн юрттэтлы кулэясько. Пособиослэн быдӟалазы Удмуртиын 5540 манет луоз. Та быдӟагес ик выплатаос чакламын огназы пиналзэс будэтӥсь анайёслы яке атайёслы. Со пиналлы 16 арес тырмытозь тыриськоз. Удмуртиысь гуртъёсын туэ «Культура» йӧскалык ӵектос улсын вить объектъёс ӝутӥсько. Одӥгез Грак ёросысь Каменной гуртын. Лулчеберет удысын таӵе лэсьтӥськонэз ёросын улӥсьёс уг ик тодо. Вань 23 учреждениос ортчем даурын пуктэмын. Лымы шунам бере ик Грак ёросысь Каменной гуртын бадӟым лэсьтӥськон мытэмын. Гужем пумозь татын выль, чебер, туала лулчеберетъя юрт кылдоз. Таӵе ивор гуртъёслы шӧдтэк шорысь луиз. Туж шумпотыса возьмаськом ми сое тӥни. Кӧня ни возьмамы ни, ми кожам вал, ни уз но пуктэ ни нокызьы но, ноку но. Таре веразы, туэ пе пуктом-а, выль арозь ик пуктозы ке, туж умой. Ваньзэ возьмаськом, артистъёсыз но мед ветлозы азьло, ведь ветло вал, концертъёс но возьматъяло вал, асьмеос но выступать кариськом ке вал, таре пиналъёс но мед выступать карозы, ваньзы мед ветлозы, кружокъёс но усьтӥськозы. Вужез клуб 2013-тӥ арын куашкан калэ вуэменыз пытсамын. Со 1957-тӥ арын ӝутэмын вылэм ай. Клубез ворсатозь ог 10 ар соин Елена Балобанова кивалтӥз. Шулдыр вакытъёс вал, шуэ. Сцена вылэ ог вакытэ 30 кузя потам. Позыръяськонъёсы нош, дискотекае, 100 котыр егитъёс люкаськылӥзы. У нас ребятишки в конкурсах участвовали, и мы один раз на День молодёжи решили уже подросткам напомнить, что они рисовали. Они были до того счастливы от того, что вот увидели свои работы. Та туспуктэмъёсысь пиналъёс туннэ бызьыны-басьтыны вуэмын ни. Клубын ортчиз кӧня ке поколенилэн пинал дырыз. Туалаосызлэн кутскоз ини выль юртын, выль интыын. Малы ми быръимы выль инты? Татын милям спортивной площадкамы вал. И татын весь вань коммуникациос вань. Татын газ, татын свет, татын ву. А вуж интыез отын, со вуж клуб интыын, интыез но пичигес. Отын коммуникациосыз но сюресэз да мае чисто копатьтытэк ӧвӧл соин. Туннэ тунгон сьӧрын сылэ гурт лыдӟиськонни. Ар талэсь азьло сое но пытсазы. Но мугез мукет, ужасез ӧвӧл. Гурен эстэ но юртын ужаны мылкыд карисьёс ӧвӧл уго. Выль клуб пушкы пыртэмын луоз лыдӟиськонни но. Таӵе воштӥськонъёслы гурт калык ачиз кичӧлтӥсь луиз. Кӧня ини гожтэтъёс гожъязы соос, тӥни со тӧролы, Александр Владимировичлы, кӧня лыктылӥзы ини гуртысь улӥсьёс Виктор Иванович доры, библиотека куро, клуб куро, но отын милям егитъёс нокытчы уг кушко, егитъёс трос. И соос шуо, милемлы нокытчы мыныны. Отын вань садик и начальной школа. Всё. Ми пе люкаськом остановкаын. Лулчеберетъя выль юрт Каменной гуртын «Культура» йӧскалык ӵектосъя пуктӥське. Учкон залэз 100 интылы чакламын. Лулчеберет удысын таӵе лэсьтӥськонэз ёросын улӥсьёс уг ик тодо. Вань 23 учреждениос ортчем даурын пуктэмын. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьтэмын вуоно арын воштоно-выльдоно объектъёсъя. Тодады вайтом, Удмуртиын 30-тӥ куартолэзёзь тупатъяно интыосъя куарасётон мынэ. Юалляськонэ сизьым муниципал кылдытэтъёс пырисько: Ижкар, Воткинск, Сарапул, Глазов, Можга каръёс но Эгра но Ува черкогуртъёс. Озьы 19-тӥ куартолэзьлы 12 сюрс пала куара люказ ни Ижкарысь шор площадь кыкетӥ интыын. Тишино парк но, нош куинетӥын 5000 пала куараен кызьпу арама. Пусйыны кулэ, ӵапак та куараосъя быръемын луозы вуоно арын выльдоно объектъёс. Мылкыдэз вераны луэ на 30-тӥ куартолэзёзь. Куара сётон но та муниципал кылдытэтъёсын улӥсьёс пӧлын гинэ уг радъяськы, тупатоно интыосты быръйыны луонлыксы вань быдэс шаерын улӥсьёслэн. Куара сётон ортче 18.городсреда.ру вотэс бамын. Мотор пыж возисьёслы тодазы вайытӥзы та вакытлы чаклам алонъёсты. Пыжен али полысыса гинэ уяны лэземын, герӟаськемын со чорыгъёслэн мызь лэземенызы. Мотор пыжъёс чорыгъёсты кышкато, пусъё ӧнерчиос. Алонъёс 5-тӥ инвожоозь кыстӥськозы. Мотор пыжъёсын ветлыны лэземын спасательёслы но мукет кун службаослы гинэ. Со сяна, чорыганы но лэземын ярдурысен гинэ. Катэз тӥясьёслы 2000-ысен 200 000 манетозь штрафъёс чакламын. Удмуртиын литературая бадӟым фестивальлы дасясько. Со вордӥськонэ 24-тӥ куартолэзе усьтӥськоз. Радъясьёсыз йӧскалык лыдӟиськонни. Соос понна таиз ар аспӧртэм. Тужгес но вашкала книгазылы 400 ар тырме. Туж чакласькыса но перчаткиосын гинэ куто та книгаез. «Тыриодьпос» но Михаил Романов-Эксей вакытэн 400 ар талэсь азьло печатламын. У нас есть запись, начата бысть печатати сия книга Триодьпосная в преславном царствующем граде Москве. 10-е лето благочестия державы царствования его государя, царя и великого князя Михаила Фёдоровича. Туннэ та книга федерал инлыко книга синпелетэн лыдъяське. Йӧскалык лыдӟиськонэ со вуиз 90-тӥ аръёслэн пумаз. Сое уксёлы воштӥз Сарапулын улӥсь. Мужчина нам рассказал о том, что эта книга много лет хранилась, ну, он помнит, что много лет она хранилась у них в доме, но, к сожалению, вот пришёл такой момент, когда им нужны стали деньги, и уже не было тех людей, которые в семье, которые могли бы прочитать эту книгу. Лыдӟиськонниын ужасьёс пусъё: со вакыт, ньыль даур талэсь азьло, черкъёсын кутӥськись книгаос сяна печатласькизы азбукаос, букварьёс. Книгаослэн кылдон тунсыко историзы сярысь одно ик вералозы литературая бадӟым фестивальын. Удмуртиын со кутскоз 24-тӥ куартолэзе, славян письменностьлэн нуналаз. Тунсыкоез со, наверно, асьмелэн улӥсьёсмы понна, со, конечно, бульвар Гоголяын мар асьмелэн ортчоз. Татын луоз сыӵе ньыль бадӟым сэрег, мон сое шуысал, книга издательствоосыз возьматон сэрег, кыкетӥез сэрег со сыӵе, кызьы ми верамы сое, кыӵе ке но творческой утчанъёсъя сэрег, отын милям радъяськозы пӧртэм-пӧртэм мастер-классъёс, пӧртэм-пӧртэм кыӵе ке но, кылсярысь, тани вуоз Москваысь сыӵе суредаськись художник-иллюстратор Ирина Маковеева, со, кылсярысь, ортчытоз сыӵе экспресс-мастер-класс. И сыӵе бадӟымез милям сыӵе сэрегмы, шуысал мон, тӧр, но тӧр сэрег, наверно, со, да, ведь со милям бадӟым сцена, кытын кык нунал ӵоже, 24-аз но 25-тӥ мае ортчозы 2 часысен 8 часозь пӧртэм-пӧртэм литературной концертъёс, пӧртэм кылбур лыдӟонъёс. Литературая бадӟым фестиваль Пётр Чайковскийлы сӥзем фестиваль улсын ортчоз, кыстӥськоз со ньыль нунал. Бадӟым аресъем книгазэ со отын уз возьматы, уг яра. Но соин тодматскыны луоз лыдӟиськоннилэн выль юртаз. Лена Слесарева, Оксана Худякова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.